Hoy voy a entrar a uno de los bosques donde más personas desaparecen en Estados Unidos. Y después de entrar aquí, entendí lo fácil que es perderse. Estoy hablando del Triángulo de Winter, en Utah. Un bosque gigantesco donde cientos de personas aseguran haber vivido cosas imposibles de explicar. Han desaparecido excursionistas, familias completas e incluso niños. Investigadores han documentado casos de personas encontradas a kilómetros de donde desaparecieron, algunas sin ropa y en condiciones muy extrañas. Mientras avanzamos por el bosque, el ambiente empezó a sentirse extraño. Árboles bloqueando el camino, silencio total y lo más extraño son cabañas en medio del bosque, las cuales se encuentran totalmente abandonadas. Por experiencia propia, jamás te acerques a una. Y de igual forma, si vienes aquí, nunca te acerques a personas extrañas caminando en medio del bosque. A lo largo del camino, estuvimos dejando rastros con cinta para no perdernos, pero aún así, estuvimos varias veces pasando por el mismo lugar. Y si quieres ver la exploración completa, búscame en YouTube como Joy Baker.